שכוח ברוך, אַ שיינעם דאַנק און אַ שיינעם דאַנק קאָליען אין אַבסענטיאַ. די די אַרבעטער און אַרבעטערינס זענען ווײַט די בעסטע פֿון אַלע ייִדישע דערציִונג אינסטיטוציעס. איך בין אַזוי צופֿרידן צו מאַכן אָט די פּראָגראַם מיט אײַך אַלע. נו, אונדזער פּראָגראַם הײַנט הייסט אַ גוטן, אָבער נישט גלוטן פּורים. און דאָס איז פֿאַר אַלעמען. אין זינען האָב איך געהאַט, אַז אַז פּורים איז פֿאַר אַלעמען, אָבער די צוויי באַליבסטע פּורימדיקע מאכלים, המן־טאַשן און קרעפּלעך, מאַכט מען געוויינטלעך מיט מעל, מיט ווייץ, און דאָס שליסט אויס אַ סך מענטשן. האָב איך זייער געוואָלט געפֿינען אַן אופֿן צו מאַכן די צוויי רעצעפּטן אָן ווייץ. דאָס איז דאָס איז שוין איין מאָל אַוועק. איך האָב דאָס נישט געזאָגט פֿריִער אין דער באַשרײַבונג, אָבער איך וועל אויך מאַכן אַלע רעצעפּטן וועגאַניש. וויפֿל אין קלאַס זענען וועגאַניש? איך קען נישט זען אַלע. איך וועל מאַכן אַ מינוט. איך קען נישט זען אַלע הענט מיט אַ מאָל, אָבער נו, ס'זענען דאָ פֿאַראַן וועגאַנען אין קלאַס. און פֿאַרשטייט זיך, אַז עס פֿעלט אונדז וועגאַנישע רעצעפּטן אויך. נו, איין זאַך איז אָן גלוטן, איין זאַך איז וועגאַניש. איך וויל אויך אפֿשר ווערן אַ ביסל אידעאָלאָגיש און זאָגן, די לעצטע פּאָר יאָר איז מיר אײַנגעפֿאַלן, אַז פּורים איז אויכעט פֿאַר מענטשן וואָס טרינקען נישט קיין אַלקאָהאָל. איך האָב האָב לעצטנס זיך געפֿילט אַ ביסל אומבאַקוועם, אַז מען פֿילט אַזאַ דרוק זיך אָנצושיכּורן און צו טרינקען אַלקאָהאָל. דאָס איז נישט קיין אמתע מיצווה. מע האָט אַנדערע ברירות, מע האָט אַנדערע אופֿנים זיך צו פֿרייען. אָבער נישט דעם בין איך אויסן. אויסן בין איך די רעצעפּטן פֿון הײַנט און מיר האָבן אַ סך צו טאָן, איז לאָמיר באַלד אָנהייבן. די ערשטע פֿראַגע איז, וואָס האָט ווייץ וואָס אַנדערע אינגרעדיענטן האָבן נישט? אַ, און איך וויל איר זאָל אָנטייל נעמען אין קלאַס. אונדז זעמיר אַ סך מענטשן, אָבער אויב איר ווילט עפּעס פֿרעגן, איז שרײַב דאָס אין טשעט און ברוך וועט וועט דאָס פֿאָרלייענען פֿאַר אַלע. וואָס האָט וואָס האָט ווייץ וואָס אַנדערע אינגרעדיענטן האָבן נישט? עס האָט, פֿאַרשטייט זיך, גלוטן, און דאָס מאַכט אַ ווייצענע טעג זייער קלעפּעוודיק און זייער גרינג אויסצוקנעטן און צונויפֿצוקלעפּן, און דאָס איז וווּנדערלעך. און עס האָט אויך אַ סך טעם. אונדזערע אויפֿגאַבע איז, אַז מיר וועלן מאַכן אין רעצעפּטן אָן קיין ווייץ, איז צו מאַכן עפּעס וואָס קלעפּט זיך גוט צו און וואָס האָט אויך אַ סך טעם. איך האָב געמאַכט אַ סך עקספּערימענטן און איך בין געווען זייער צופֿרידן מיט רעצעפּטן וואָס איך מאַך מיט רײַזמעל און מאַניאָק-מעל, מאַניאָק-מעל, tapioca starch אָדער tapioca flour. Tapioca flour איז זייער קלעפּיק און דאָס דאָס מאַכט אַ טייג וואָס קלעפּט זיך גוט צו. מיט 10 יאָר צוריק בין איך געווען אַ גרויסער מחמיר. איך האָב גענוצט נאָר נאַטירלעכע אינגרעדיענטן, נאָר זאַכן וואָס מע האָט געהאַט אין דער אַלטער היים. מיט 10 יאר צוריק האב איך קיינמאל נישט גענוצט קיין קסאנטאן גומע, אבער מיט אפאר יאר צוריק האב איך אנגעהויבן באקן פאר אסאך מענטשן וואס קענען נישט עסן קיין ווייץ, און דאכט זיך אז קסאנטאן גומי העלפט אסאך, מען נעמט זייער ווייניג, א פערטל לעפל, אמאל א לעפל, און עס העלפט טאקע, און עס איז געמאכט פון א נאטירליכן אינגרעדיענט, עס איז דער שאלעכץ פון א באקטעריום, Xanthomonas campestris. איך ווייס נישט וואס דאס איז, אבער פאראן עמיצער וואס ווייסט וואס דאס איז. עס ארבעט, איצטערט בין איך זייער צופרידן צו נוצן אמאל א קליין ביסעלע קסאנטאן גומי. מיט 10 יאר צוריק וואלט איך קיינמאל נישט גענוצט קיין plant milk butter, איך וואלט געזאגט מען מוז מאכן דעם אייגענעם וועגאניש פוטער מיט קאקאס נוס בוימל און קאקאו בוימל און זונרויז בוימל און אפשר אביסל קאשו נוס מילך. אבער אז מען האט קינדער און מען מאכט אסאך וועגאנישע זאכן איז עס זייער באקוועם צו האבן אביסל געקויפטע וועגאנישע butter און די א מיאקאס, איך מאך נישט קיין רעקלאמע פאר זיי, אבער עס איז טאקע געשמאק און דאס ארבעט, איך בין זייער צופרידן מיט דעם. איז שוין, לאמיר אנהייבן ווייל די צייט פליט. מיין, או, איך וועל אייך געבן נאך איין זאך איידער די פינגער ווערן צו קלעפיג און איך קען אייך מער נישט דאס געבן, און דאס איז, איך געב אייך די רעצעפטן פאר געפילעכטס, ווייל דאס איז נישט געווען אין אייער קורס פאפקע. איך שטעל דאס אין טשעט. פארבינדונגען צו די רעצעפטן פאר המן-טאש געפילעכטס, און אויב איר קוקט אויף מיין וועבזייטל וועט איר געפינען נאך און נאך רעצעפטן פאר געפילעכטס. וואו זענען מיר? גוט גוט גוט. איז איך וועל אנהייבן מיט המן-טאשן טייג, איך וועל דאס לאזן רוען, איך וועל מאכן קרעפלעך טייג, מאכן די קרעפלעך, איינפילן די קרעפלעך, און נאכדעם מאכן די המן-טאשן, און אויב מיר וועלן האבן צייט וועל איך אייך ווייזן ווי איך מאך נאך אנדערע זאכן אזוי ווי דער געפילעכטס, אבער איך האב שוין געמאכט געפילעכטס ווייל איך האב מורא אז די צייט וועט לויפן. נאך איין זאך וועל איך טון מיט די קרעפלעך, צוצוגעבן נאך טעם צו די קרעפלעך איידער איך שטעל זיי אריין אינעם יויך, אין דער יויך, וועל איך זיי אפפרעגלען אביסל, דאס גיט צו נאך אביסל טעם צו די גלוטנלאזע קרעפלעך. איז שוין. איר האט שוין די רעצעפטן, אנדערטהאלב טעפלעך מאניאק מעל, אנדערטהאלב טעפלעך רייז מעל, דריי פערטל אדער א טעפל אדער א טעפל מיט א פערטל צוקער, כ'האב אביסל מער ווי א טעפל צוקער, א פערטל לעפעלע זאלץ, וואו איז מיין קסאנטאן גומע? א פערטל לעפעלע קסאנטאן גומע. און דריי פערטל לעפעלעך באק פודער. מישט דאס גוט אויס. מ'קען דאס אויך אביסל אדורכזיפן. פראגעס ביז אהער? גוט. רייזמעל, מאניאק-מעל, קסאנטאן-גומע, צוקער, באק-פודער, זאלץ און וועגאניש פוטער. מען קען דאס טון אדער מיט די הענט, אדער אין א פראצעסירער, אדער אין א מיש מאשינדל. לאמיר דאס דערווייל מאכן מיט די הענט. די פוטער צושניידן אין קליין שטיקלעך. עס האט טאקע א, עס שמעקט ווי אמת'ע פוטער. איינע פון די אינגרעדיענטן איז עסענץ פון שוואמען. איך מיין אז דאס העלפט עס צו האבן אביסל א פוטערדיגע ריח. מיט די פינגער צוברעקל איך פוטער אז יעדעס שטיקל פוטער זאל האבן אביסל מעל פון אלע זייטן. וואס איך וועל איינפילן די המן-טאשן מיט מאן-געפילעכץ, און א רעצעפט פאר מאן-געפילעכץ האב איך, צוויי רעצעפטן האב איך אייך געשיקט אין טשעט, איינער א קלאסישער רעצעפט פאר מאן-געפילעכץ, און איינער א רעצעפט פאר געפילעכץ מיט ווייס מאן. ווייס מאן קענט איר געפינען אין אינדישע שפייז קראמען. עס איז ענליך צו מאן, נישט אזוי ביטער, און די קערעלעך זענען אביסל ווייכער און קלענער, דארפט איר נישט אפמאלן די קערעלעך איידער מען קאכט זיי אפ. וואס זענען אייערע באליבסטע געפילעכץ אויך פאר המן-טאשן? אה, אה יא, איך האב ליב אבריקאסן. אה, צו, איך ווייס נישט אויב מען קען ניצן קארטאפל מעל אנשטאט מאניאק מעל, איך האב דאס נאך נישט געפרואווט. איך ווייס נישט אויב קארטאפל מעל איז אזוי קלעפיג ווי מאניאק מעל, אבער אז מען גיט צו אביסל קסאנטאן גומי מסתמא יא. איז. אז מען האט. שוין גוט אויסגעמישט מעל און אנדערע אינגרעדיענטן מיט פוטער, וועל איך גרייטן די אנדערע אינגרעדיענטן, און דאס זענען דער הויפט אינגרעדיענט אין דעם רעצעפט, אחוץ מעל, איז אמאראנץ. ווי איך האב פריער געזאגט, ווייץ האט אסאך טעם, רייז מעל איז אויך געשמאק, מאניאק מעל איז אויך געשמאק, אבער עס האט נישט אזויפיל טעם ווי ווייץ, דארף מען צוגעבן אינגרעדיענטן מיט א שטארקן טעם אזוי ווי אמאראנץ, מיר וועלן אויך צוגעבן אביסל וואניל. דער מאראנץ וועל איך צעשניידן אויף שטיקער. איר קענט אלע גוט זען וואס איך טו מיטן מאראנץ? אה! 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 א זאפטיגע! מען פרעגט מכח מאנדל מעל. אה! אה! מאנדל מעל! איך איך האב ליב מאכן קיכעלעך, שאקאלאד טשיפ קיכעלעך מיט מאנדל מעל, איך האב ביז אהער נישט געמאכט המן טאש טייג מיט מאנדל מעל, דאס איז נאך עפעס וואס איך דארף פריווען, דאס וועט זיין מיין היים ארבעט, צו פרואווען מאכן דעם רעצעפט מיט מאנדל מעל און מיט קארטאפל מעל, אבער מיר וועלן יא, נאך די קרעפלעך וועלן מיר יא מאכן א טייג ניט מיט מאנדל מעל, נאר מיט מאנדל פאסטע, דאס קענט איר קויפן און מען קען דאס פשוט אויסקאטשען און מאכן פון דעם א טייג מיט אביסל קאקאו. איר זעט איך האב צעשניטן דעם מאראנץ אויף שטיקער, און די שטיקער מיטן שאלעכץ גיי איך אפמאלן אין א פראצעסירער. איר קענט דאס זען? יא, איר קענט דאס זען. אה, דאס איז אפ. ס'דא נאך א פראגע. יא. אז עימיצער האט א פראבלעם מיט דעם אז בשעת'ן קאכן ווי אזוי קען מען אויסמיידן אז די המן טאשן זאלן זיך נישט צועפענען און ווען זיי קומען זעען זיי אויס ווי קיכלעך און נישט המן טאשן? יא, איך וועל מאכן נאס, איך וועל אביסל מיט א בערשטל מיט וואסער וועל איך מאכן די המן טאשן נאס אינעווייניג, זיי זאלן זיך גוט צוקלעפן, און איך וועל זיי גוט צוקנעטשן, און לאמיר זען אויב דאס וועט ארבעטן. איך מאל אפ די מאראנצן, איך האף אז דאס מאכט נישט צו גרויס א רעש. אה. דער שאל איז אביסל ביטער, אבער נישט אזוי ביטער, עס גיט צו, עס גיט צו א. טעם, א מאראנצן טעם וואס איז מער מאראנציש ווי נאר זאפט אליין. איך וואלט נישט איך וואלט נישט איינגעביסן אין א מאראנץ ווי אין אן עפל, אבער אפמאלן דעם שאלעכץ מיט די אנדערע אינגרעדיענטן, און עס איז אסאך צוקער אין טייג שוין. ס'וועט נישט זיין ביטער, ס'וועט זיין געשמאק ווי דער וועלט. גיב צו אביסל וואסער. אין רעצעפט האב איך געשריבן א פערטל טעפל, דאס איז א העלפט פון דעם, אפשר וועל איך צוגעבן נאך וואסער. קענסט זען. גיס אריין די אפגעמאלענע מאראנצן זאפט אין מעל. גיב צו א לעפעלע וואניל, איך האב ליב וואניל פון ווענילע קווין, אסאך וואניל וואס מען קען געפינען אין אין שפייז קראם איז נישט אזוי גוט, אבער דאס איז זייער געשמאק. און מיש מיש מיש. אה, די רעצעפטן וואס איך האב אייך געשיקט פאר מאן געפילעכטס האבן מילך, אבער אין די צוויי רעצעפטן קען מען דאס מאכן מיט סויא מילך און אויך מיט היימישע מאנדל מילך, אויב מיר האבן צייט וועל איך ווייזן ווי איך מאך היימישע מאנדל מילך. איך האב נישט אזוי שטארק ליב געקויפטע מאנדל מילך, ווייל עס, איך מיין אז זיי געבן צו אביסל צופיל פאלשע מאנדל עסענס, אבער איך פארשטיי אויב איר האט נישט קיין צייט קענט איר קויפן מאנדל מילך, קעשו מילך, קעשו מילך וואלט איך אפשר נישט גענוצט, אבער סויא מילך און מאנדל מילך ארבעטן זייער גוט צו מאכן מאן געפילעכטס. איך וועל, אידעאל וואלט מען אפגעקילט אונזער טייג אפאר שעה, מיר האבן נישט אזויפיל צייט אבער איך וועל עס אפקילן אביסל צייט און מיר וועלן מאכן נאך אנדערע קאמפאנענטן. איך וועל מוזן צוגעבן נאך מעל ווען מיר וועלן דאס אויסקאטשען. ס'איז. דאס וועלן מיר אפקילן. אָט איז אונדזער מאָן-געפֿילעכץ. איך מיין, אַז עס זעט אויס פּשוט שוואַרץ. איך ווייס נישט, צי איר קענט זען. דאָס איז מאָן. עס האט אזא וואונדערליכן טעם. איך האב דאס, איך וועל ארויסנעמען די וואניל שייטלעך, pods, א שויט איז א pod, א שייטל איז a little pod, און דאס ווארט שייטל, דער פערוק וואס מען טראגט נאך דער חתונה איז פונעם זעלבן שורש, ווייל א שייטל דעקט צו דעם קאפ ווי א שויט דעקט צו די קערעלעך. דאס איז שוין גענוג קיל. כ'וועל צוגעבן אביסל לימענע שאלעכץ. מאראנצן שאלעכץ איז אויך גוט. לאמיר איצטערט, פארגעס נישט די המן-טאשן, אבער לאמיר שוין גרייטן לאמיר שוין צוגרייטן קרעפלעך, און מיר וועלן קומען צוריק צו די המן-טאשן ווען אונזער טייג איז שוין אביסל אפגעקילט. פאר קרעפלעך ניץ איך אויכעט א טעפל רייזמעל און א טעפל רייזמעל און א טעפל מאניאק מעל. אה, איך ניץ נישט קיין אייער אין אונזער טייג היינט ווייל כ'האב געוואלט מאכן א רעצעפט וואס איז פאר אלע, א רעצעפט וואס איז וועגאניש. רייז מעל, מאניאק מעל, און וויפיל זאלץ האב איך געזאגט? א לעפעלע זאלץ? וואו איז מיין לעפעלע? א טעפל רייז מעל, א טעפל מאניאק מעל, איין לעפל קסאנטאן גומע. איין לעפעלע זאלץ. א פערטל טעפל וואסער. ניין, נישט איין און א פערטל טעפלעך וואסער. ס'איז דא א אידיש ווערטל אז מען עסט קרעפלעך ערב יום כיפור און הושענא רבה און פורים. און וואס איז דער שייכות צווישן יום כיפור, הושענא רבה און פורים? מ'זאגט אז פורים שלאגט מען המן'ען און הושענא רבה שלאגט מען די ערבות, די הושענות, און יום כיפור שלאגט מען זיך אליין על חטא, און אלע יום טובים וואס האבן צו טון מיט שלאגן מאכט מען קרעפלעך. איך ווייס נישט אויב דאס איז דער ריינער אמת אדער דאס איז נאר עפעס אביסל פיקאנט וואס אידן האבן אויסגעטראכט. איך האב אויך געהערט אז קרעפלעך און המן טאשן זענען פאסן זייער גוט פאר פורים ווייל דאס געפילעכץ ווערט באהאלטן אינעם טייג, און אין פורים איז די טואונג פון גאט באהאלטן. פורים איז דער איינציגער ספר אין תנך אין וועלכן גאט'ס נאמען ווערט נישט דערמאנט, אבער מיר ווייסן, איך גיב צו וואסער צום מעל, מיר ווייסן אז גאט איז דא. אבער באהאלטן. מיש אויס. דאס זעט אויס. דאס זעט אויס זייער לויז. איז דאס וואס איך האב געשריבן? איין, צוויי, אפשר צוויי טעפלעך פון ביידע. כ'מיין אז דאס איז עס. קוק אויף מיין רעצעפט. איין טעפל רייזן. געבן צו נאך רייזמעל. איך וועל שיקן קאליע דער היינטיגן רעצעפט. אה, דאס איז שוין בעסער. אה, און וואס איז דער אונטערשייד צווישן קרעפלעך און פיראגין אדער ווארעניקעס? ביידע זענען געמאכט פון טייג און אנגעפילט און אפגעקאכט. איך מיין אז מיין אז דער אונטערשייד איז נאר אין ווי מען עסט זיי, אויב מען עסט זיי אויף א טעלער מיט א גאפל זענען זיי פיראגין אדער ווארעניקעס, און אויב מען עסט זיי אין א יויך זענען זיי קרעפלעך. ווער האט שוין געהערט דעם וויץ וועגן א קינד וואס האט מורא פאר קרעפלעך און וויל דאס דערציילן דעם גאנצן קלאס? קיינער נישט? עס זעט אויס אז נישט. גוט, איך וועל אייך דערציילן. אמאל איז געווען א קינד וואס האט שטארק מורא געהאט פאר קרעפלעך, נישט נאר מורא, אן אמת'ע שרעק. ווען זיי האבן געזען קרעפלעך האבן זיי אנגעהויבן שרייען און וויינען קרעפלעך! די אויפכאווערס האבן זיי געבראכט צום א פסיכיאטער און געזאגט וואס קענען מיר טון, אונזער קינד שרעקט זיך שטארק פאר קרעפלעך. האט דער דאקטער געזאגט, ברענג דאס קינד אריין אין קיך, מאך די קרעפלעך, דאס קינד זאל זען אז ס'איז נישט דא מורא צו האבן. האבן זיי אריינגעבראכט דאס קינד אין קיך און געזאגט, אה, קוקט זיך צו, מיר מאכן א טייג פון רייז און פון מאניאק מעל, וואס איז געזונט און וועגאניש, און מיר קאטשען עס אויס. דאס געפעלט דיר? האט דאס קינד געזאגט, יא, דאס געפעלט מיר שטארק. האבן זיי נאכדעם א העלע שטיקל פון דעם, אה! איך באשיט דעם טאמבאנק מיט נאך מעל. און וואו איז מיין קאטשערקע? כ'וויל נעמען א קליינעם וואלגערהאלץ אדער א קאטשערקע. זעט דאס דאס איז א טייג אן גלוטן אבער עס לאזט זיך אויסקאטשען, עס לאזט זיך אויסקאטשען זייער דין, כ'וויל עס אויסקאטשען, אוי, לאמיר זאגען א אן אכטל צאל, אפשר אביסל ווייניגער ווי אן אכטל צאל. אה, דאס קינד. זיי האבן אויסגעקאטשעט טייג. און זיי האבן געזאגט, און אט, אט האבן מיר, דו געדענקסט ווען מיר זענען געגאנגען אויף אונזער נאטור שפאציר און מיר האבן געקליבן די געשמאקע שוועמעלעך? אה, אט זענען די שוועמעלעך וואס מיר האבן געקליבן, לאמיר זיי אפמאלן, דו האסט ליב, יא, צו דרייען דעם אפמאלער? יא, איך האב זייער ליב צו דרייען דעם רעדל אפצומאלן שוואמען, אפצומאלן פלייש פאר די וואס עסן פלייש, איז דאס קינד זייער צופרידן אפמאלן די שוועמעלעך, צוגעבן ציבעלעס, קנאבל, געווירצן, זאלץ, פעפער, פאפריקע, אביסל בוימל. האבן זיי געזאגט, זייער שיין, און איצטערט וועלן מיר צושניידן. קליינע קרייזעלעך. דאס געפעלט דיר שטארק, יא? האט דאס קינד געזאגט, יא, דאס איז אויכעט זייער שיין. האבן זיי געזאגט, און מיר וועלן דאס, איך דארף נאך וואסער. גוט. מיט א בערשטל וועלן מיר דאס בערשטלען מיט וואסער, עס זאל זיך גוט צוקלעפן. דאס געפעלט דיר? האט דאס קינד געזאגט, יא, דאס געפעלט מיר. און איינפילן מיט די שוועמעלעך. דאס געפעלט דיר? האט דאס קינד געזאגט, יא, וואס איז נישט ליב צו האבן? האבן זיי געזאגט, און איצטערט לייגן מיר דאס צונויף און קרעפלעך! קרעפלעך, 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 האט דאס קינד געשריגן, ווייל ווי מיר ווייסן קען מען זיך נישט אזוי גוט אפגעהיילט ווערן פון א פאביע. לאמיר מאכן נאך איינער מיט פינגער וואס זענען אביסל ריינער. מאך נאס. וואו איז דער וויץ? כ'פארשטיי נישט. וואס? אה? דער וויץ איז נישט קאמיש? יא, עס איז באמת נישט קאמיש. עס איז דער ריינער אמת. אט אט איז א קרעפל. דער שפיץ פונעם וויץ איז, אפילו ווען מען פארשטייט אז עס איז נישט דא פארוואס מורא צו האבן, האט מען סיי ווי מורא, ווייל א קלינישע פאביע איז עפעס וואס מען קען נישט אוועקמאכן מיט דער האנט. יא, אבער דאס קינד האט מורא געהאט פון דאס קלעפן די ווארעניקעס, צונויפקלעפן. יא, דאס הייסט אז אלע, ער האט קיין מורא נישט געהאט פאר אלע קאמפאנענטן פון די קרעפלעך, אבער אז זיי קומען צונויף און זיי ווערן קרעפלעך, האט ער אדער זי דעמאלט יא מורא געהאט. דאס איז דער שפיץ פונעם וויץ. מ'פרעגט אויך וועגן דעם פילעכץ, וואס איז דער רעצעפט אויף דעם? אה, דאס האב איך אייך געשיקט אין אייער קורס פעקל וואס איר האט אלע באקומען. דאס איז, איך מיין אז איך קען אויך שטעלן דעם טעקסט, אוי, איך האב מעל אויף מיין קלייד. איך קען אויך שטעלן דעם טעקסט אין אייער טשעט, דאכט זיך מיר. אז איך דארף מאכן אפשר גרעסער אונזער עקראן, און ניין ניין איצטער קומט צוריק טשעט, און פייל, און יעס יעס, און ווי מאך איך סענד? סענד. סענד. איך שיק אלע. דעם, אַלע האָבן באַקומען דעם טעקסט? יאָ. דאָס איז אַ געפֿילעכץ. איר קענט זיי אָנפֿילן מיט וואָס איר ווילט. מיט קאַרטאָפֿל, מיט קעז, מיט פֿלייש, אויב מען עסט פֿלייש. איך האָב שטאַרק ליב אַ געפֿילעכץ פֿון שוואָמען. מען קען דאָס מאַכן מיט פֿרישע שוואָמען אָדער געטרוקנטע שוואָמען. דער רעצעפּט, וואָס איך האָב אײַך געשיקט, האָט, איך מיין, 8 אונסן פֿרישע שוואָמען און אַ פֿערטל אונס געטריקנטע שוואָמען. איר מיינט, אַ פֿערטל אונס, דאָס איז נישט אַזוי פֿיל, אָבער זיי האָבן אַזוי פֿיל טעם. אויב איר קענט געפֿינען באָראָווקעס, דאָס הייסט פּאָרטשיני, זיי זענען טאַקע אַזוי פֿול מיט טעם. אָבער לאָמיר זען, איך מיין, אַז לאָמיר שוין גיין ווײַטער, ווײַל די צײַט לויפֿט. וווּ זענען מיר איצטער? יא, די צײַט לויפֿט. דערווײַל האָב איך געמאַכט 5. איך וועל זיי אָפּפּרעגלען און שטעלן אין אַ יויך. קום מיט מיר אין קיך אַרײַן. איך האָב געמאַכט אַ יויך מיט, איך וועל דאָס ברענגען אַהער. איך האָב געמאַכט אַ יויך מיט מערן, פּעטרישקע, סעלעריע. איך מיין, אַז דאָס איז עס. מערן, פּעטרישקע און סעלעריע. שוואָמען וואָלטן אויך געווען גוט. איך וועל אויך קאָכן ציבעלעס און קנאָבל. דערווײַל וועל איך אַוועקנעמען אונדזער טייג. אָט האָב איך קנאָבל. ברענג, קום צוריק. דערווײַל קום צוריק אַהער אַ ביסל. וועלן מיר צוגעבן אַ ביסל זאַלץ. אָפּמאָלן די קנאָבל. ציבעלעס וואָלטן אויך געווען זייער שיין, אָבער דערווײַל וועלן מיר אפֿשר, וואָס? מיר קענען זיי צוגעבן שפּעטער. קום מיט אַהער. וואָס איר קענט זען. פּרעגל אָפּ די קרעפּלעך אין זונרויז־בוימל. דאָס איז נישט קיין מוז. איר קענט זיי פּשוט אָפּקאָכן אין וואַסער. אָבער איך האָב ליב זיי אָפּצופּרעגלען אין בוימל צו געבן נאָך אַ ביסל טעם צו די קרעפּלעך. נאָך בוימל. אופּס. That. אָט פּרעגל איך אָפּ קנאָבל. אז איך בין שוין דא, ווארעם איך אן דעם אויוון אויף 350. אה, עס שמעקט אזוי גוט. שוין, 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 שוין. יא. קנאבל קאכט זיך אפ זייער, זייער גיך. גיב צו די יויך. אה, אויך ארבעס. כ'האב אויך אפגעקאכט ארבעס מיט די מערן, פעטרישקע און סעלעריע. אט איז אונזער יויך. איר קענט מאכן וואס פאר א יויך איר ווילט. ווייסט וואס? בארשט איז באמת זייער גוט מיט קרעפלעך אויך. קרעפלעך זענען שוין צוגעברוינט. זע נאר, גיב איך זיי צו צום יויך. אופס. און אט איז א יויך מיט קרעפלעך ווי אין פסוק שטייט. צוריק צו די המן-טאשן. אה, לאמיר פארזוכן די קרעפלעך, נו. אה. דאס איז דער איינציגער חסרון פון א זום קלעס. איך וואלט זייער געוואלט איר זאלט אלע קענען פארזוכן יויך מיט קרעפלעך, די יויך אליין. פעלט אביסל זאלץ. און די קרעפלעך. Oh my God. עס פעלט אונז נישט קיין גלוטן, עס פעלט אונז נישט קיין מילכיגס. עס איז אביסל אן איראניע אז דער בעסטער קאמפלימענט פאר וועגאנישע מאכלים איז, איך קען נישט גלויבן דאס איז וועגאניש, און דער בעסטער קאמפלימענט פאר גלוטנלאזע מאכלים איז, איך קען נישט גלויבן דאס האט נישט קיין גלוטן. אבער דאס איז נאר ווייל מיר זענען צוגעוואוינט צו זאכן מיט מילכיגס און גלוטן. אבער דאס איז טאקע באמת. איר מוזט מיך גלויבן, קוק, קוק נאר, איר קענט זען, איר קענט זען, עס איז אזוי גוט. Okay, שוין, המן טאשן. אונזער טייג איז אביסל הארטער. גוט. כ'וועל עס נישט מישן מיט אונזער קרעפלעך טייג, איך וועל מאכן נאך קרעפלעך שפעטער. באשיט דעם טאמפאנק נאכאמאל מיט מעל, רייז מעל, מאניאק מעל, אביסל פון ביידע. א קליין ביסל. און יא. קאטשעט אויס המן טאשן טייג. דאס דארף נישט זיין אזוי דין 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 ווי קרעפלעך טייג, ווייל דער טייג האט צוקער און מאראנצן זאפט, עס האט אסאך טעם. מיר דאס אויסקאטשען צו ווייניגער ווי א פערטל אבער מער ווי אן אכטל. דריי זעכצנטלעך פון א צאל. אה, און וואו איז מיין מאן געפילעכץ? וואס האב איך געטון מיט מיין מאן געפילעכץ? אט איז מיין מאן געפילעכץ. אויב איר האט ליב ראזשינקעס, גיט צו ראזשינקעס, אויב איר האט מורא פאר ראזשינקעס, גיט ניט צו קיין ראזשינקעס. כ'האב ליב ראזשינקעס. און ווי מיט קרעפלעך, צושנייד און מאך זיי נאס אינעווייניג מיט א בערשטל אדער פשוט מיט די פינגער, ווי איר פארשטייט. אה. און גיט צו נישט צופיל געפילעכץ, דאס איז נאך א, מען וויל צוגעבן אסאך געפילעכץ אבער נאר א האלב לעפעלע איז גענוג אנצופילן א גאנצן המן טאש, קלעפ עס גוט צו. מיר דאכט זיך אז דאס וועט נישט עפענען אין אויוון, מיר וועלן זען. מיט ווייצענע המן טאשן וואלט איך זיי סתם אריינגעשטעלט אין אויוון, אבער מיט די גלוטנלאזע המן טאשן וועל איך זיי, און דעם אמת געזאגט, עס גייט נישט אין ווייץ, עס גייט אין די וועגאנישע פוטער. די וועגאנישע פוטער איז אביסל ווייכער ווי מילכיג פוטער, וועל איך זיי אריינלייגן אין פרידזשידער נאך א 15 מינוט איידער מיר וועלן זיי אפבאקן. צי האבן מיר צייט? איך וויל איר זאל זען די שוין אפגעבאקענע המן טאשן. וויפיל צייט בלייבט אונז? איך עס איז שוין דרײַ מינוט נאָך צוויי. דאס הייסט אז 27 מינוט בלייבן אונז. דאכט זיך מיר אז מיר וועלן באווייזן. און אבער די קרעפלעך אייוועלט, קענסט עס מאכן אביסל נענטער צו מען זאל זען, יא, אט אזוי. שכוח. יא, מען זעט איצט נישט וויפיל, יא. שכוח. זייער שיין. מאכן נאך צוויי און זיי אפקילן, און נאכדעם וועלן מיר מאכן די גרינגסטע און געשמאקסטע המן־טאשן פון אלע, דאס הייסט די מאנדל־פאסטע המן־טאשן. אה, איך קען נישט זען. יא. מען דארף לאזן א קליין לעכעלע אויבן פון דער המן־טאש און מען דארף צוקלעפן אלס קאמפלעט אינגאנצן. א קליין קליינינקע לעפעלע, עס וועט, זיי וועלן זיך אביסל אויפעפענען בשעת זיי באקן, אבער א קליין קליינינקע לעכעלע לאז איך אפען יא. צו וואס דעם לעכעלע? ס'זאל אויסזען שיין. כ'וועל זיי אפקילן, אפשר פארפרירן אפילו, אביסל צייט. דאס. איך, איר קענט מיך נישט זען, אבער איך לייג די המן־טאשן אריין אין פרירער. גוט, און שוין. לאמיר מאכן ריין אונזער טאמבאנק. דאָס מאָל וועל איך באַשיטן דעם טאָמבאַק מיט קאַקאַאָ-פּודער. 7 אונסן מאַנדל-פּאַסטע. מאַרטשיפּאַנע איז 66% צוקער, מאַנדל-פּאַסטע איז נאָר, איך מיין, אַן ערך 50% צוקער. עס איז זייער זיס, אָבער נישט אַזוי זיס ווי מאַרטשיפּאַנע. דאָס הייסט אַז די מאָן-געפֿילעכץ וועט זיין צו זיס פֿאַר די מאַנדל-פּאַסטע המן־טאַשן, וועל איך זיי אָנפֿילן מיט פֿלוימען, אַפּריקאָס וואָלט געווען פּערפֿעקט פֿאַר זיי. אויב מע איז אַלערגיש צו קאַקאַאָ, קען מען באַשיטן דעם טאָמבאַנק מיט פּודער-צוקער. דאָס וועט, פֿאַרשטייט זיך, זיין זייער זיס. קאַטשע אויס, ווי איר קענט זען. קאַטשע אויס די מאַנדל-פּאַסטע. דאָס איז. כ'דאַרף די ערנסטע קאַטשערקע אויסצוקאַטשען די מאַנדל-פּאַסטע. קאַטשע דאָס אויס אַן אַכטל צאָל, אפֿשר אַ ביסל דינער. דאָס קאַטשעט זיך זייער שיין אויס. נאָך דינער, דאָס איז מער ווי אַן אַכטל צאָל. און די פֿלוימען־געפֿילעכץ, איך מיין אַז איך האָב דאָס נאָך נישט אָפּגעמאָלן. אָט האָב איך פֿלוימען, וואָס איך האָב אָפּגעקאָכט מיט וואַסער, וואַניל, כ'נעם אַרויס די שייטלעך. אַ ביסל לימענע־שאָלעכץ, אַ ביסל האָניק, אָבער נישט צו פֿיל, ווײַל די מאַנדל־פּאַסטע איז זייער זיס. כ'גיי זיי אָפּמאָלן אין פּראָצעסירער. דער פּראָצעסירער האָט נאָך אַ ביסל מאַראַנצן־שאָלעכץ, אָבער דאָס וועט זײַן זייער געשמאַק מיט אונדזער פֿלוימען־געפֿילעכץ. יאָ. אידעאל וואלט מען דאס אפגעקילט. אידעאל וואלט מען דאס אפגעקילט אין פרידזשידער א גאנצע נאכט, אבער דאס איז. ס'איז שוין זייער גוט. און איצט נאך א לעפעלע. און א דריט מאל צושניידן מיר די המן-טאשן, דאס מאל פון מאנדל פאסטע. און דאס איז עס, נאר מאנדל פאסטע און קאקאו, אדער פודער צוקער אויב איר זייט אלערגיש צו קאקאו אדער איר וויל עס נישט. דאס האב איך געזען אין א רעסטוראנט וואו איך האב אמאל געארבעט, פארק עוועניו קעפעי, מען האט געבאקט פּעטי פור נאר פון אביסל אפגעבאקענע מאנדל פאסטע און זיי זענען געווען אזוי געשמאק. דאס איז א ריינע לעפעלע, דאס איז נישט דאס לעפעלע וואס איך האב געהאט אין מויל אריין. און קלעפ זיי צו. אה, וואס איז מכח באקן? מ'קען זיי פשוט, אויב איר האט אן אפטרוקענער, א dehydrator, איז דאס פערפעקט, מ'קען זיי אפטרוקענען אביסל, אויב מען האט דאס נישט, קען מען זיי נאכדעם וואס איך לעש אויס דעם אויווען פון די אנדערע המן-טאשן, שטעל איך זיי אריין אין אן אויווען וואס איז נאך ווארעם אבער נישט צו הייס, און זיי לאזן אפאר שעה, און זיי וועלן ווערן נישט אפגעבאקן נאר אביסל אפגעקאכט, אביסל נישט אביסל נישט רוי, און דאס איז אלץ וואס זיי דארפן, באק זיי נישט אין א הייסן אויוון אויוון אבער טרוקן זיי אפ אביסל אין א ווארעמען אויוון. Okay, גוט, שוין, לאמיר אפבאקן אונזערע המן-טאשן. די וועגאנישע ווייצלאזע המן-טאשן האב איך שוין אפגעקילט אביסל. כ'קוועטש זיי גוט צו זיי זאלן זיך נישט אויפעפענען אין אויוון. און לאמיר זיי אפבאקן. איז איך בין איצטערט שוין גרייט. בין איצטערט שוין גרייט צו הערן פון אייך. פראגעס אדער באמערקונגען בשעת די המן-טאשן באקן זיך אפ. מען קען מאכן איצטערט gallery view. ברוך, קענסט מאכן פאר אונז gallery view? אפשר דארף איך דאס מאכן פאר זיך אליין? דאס איז פאר יעדן וואס איך קען, יא יא, מען דארף דאס מאכן פאר זיך אליין. Okay, מאכט. ווי קען איך? מען קען נישט מאכן remove spotlight? דאס קען איך יא טון אויב מען וויל, יא יא. אה, איצטערט קען איך. אלע זען. גוט, היי, שלום עליכם אלע. פראגעס און באמערקונגען וועגן קרעפלעך, המן-טאשן אדער אנדערע פורימ'דיגע מאכלים? די מעלה פון די מאנדל פאסטע המן-טאשן איז זיי בלייבן אין דער פערפעקט פארעם פון המן-טאשן. איינע פון די טעמעס פון דער מגילה איז דאס אז ווען מען מיינט אז דער מצב איז אזוי שלעכט און קען נישט ווערן ערגער, אמאל איז דא אן אויסלייז, און פארקערט ווען מען מיינט אז דער מצב איז זייער גוט אמאל, ווי שטייט וינפח לו, מען קען, אלץ קען ווערן דער היפך ווי עס איז אמאל געווען, און אין אונזערע שרעקליכע צייטן לאמיר האפן אז דאס יאר וועט טרעפן א נס, מען זאגט נישט אלע פורים טרעפט א נס, אבער דאס יאר דארפן מיר באמת א נס. איך וויל אז אלע זאלן זיין אזוי גליקליך ווי מיר זענען, און האבן אלץ צו עסן, און לא יחסרו כל טוב. נו, נאך פראגעס אדער באמערקונגען? אויב נישט, כ'מיין אז די המן-טאשן זענען נאך נישט אפגעבאקן אבער די צייט לויפט, אה מיר האבן נאך נאך 7 מינוט, איך טו א קוק אויף גיך. די צוויי סוגי המן-טאשן זענען שוין אין דער אויוון? די המן-טאשן פון רייז-מעל זענען שוין אין דער אויוון, יא. די צווייטע פון פאסטע. און די פון מאנדל פאסטע זענען נאך נישט אין דער אויוון. זיי וועלן, ווייל דער אויוון איז צו הייס פאר זיי. זיי וועלן נאכדעם וואס איך נעם ארויס די אנדערע המן-טאשן און איך לעש אויס דעם אויוון און עס איז מער נישט אזוי הייס, ווען עס איז אפשר 200 פארענהייט, ווער קען העלפן? וואס איז דאס סעלסיוס? ווען עס איז זייער א קילער אויוון וועל איך אריינשטעלן די מאנדל פאסטע המן-טאשן און זיי נישט אפבאקן נאר אביסל אפטריקענען, זיי זאלן נישט זיין אזוי רוי. וואו קויפט מען דעם מאנדל פאסטע? מען קען דאס קויפן אין געשעפטן מיט אינגרעדיענטן פאר בעקערס. איך וואוין אין ניו יארק, איך האב דאס געקויפט פון ניו יארק קעיק קאמפאני. אה, און מען קען באשטעלן פון ניו יארק קעיק קאמפאני אומעטום אויף דער וועלט. ווער נאך פארקויפט? איך מיין אין ברוקלין סאהאדי מסתמא האט דאס. אין וואס איז דער געשעפט? קאלוסטיאן.. און איך מיין אפילו פשוט ווי הייסט עס דער האול פודס, מסתמא קען מען דאס געפינען אין האול פודס, כ'מיין אז גרויסע געשעפטן מיט אסאך ערליי עסנס וועלן דאס האבן. און וואס איז דער נאמען אין ענגליש אדער שפאניש? The almond paste. Ah, almond paste. Ah. Almond paste. מען וויל ווייטער זען, וואס דו טוסט בשעת מעשה. איז אפשר, יא, זאל איך יא מאכן א spotlight? איך מיין, אז דאס בעסטע געפילעכץ פאר מאנדל־פאסטע המן־טאשן איז טאקע אבריקאסן, אבער איך האב געהאט אזויפיל פלוימען אין שטוב, האב איך געמיינט, אז פלוימען זענען א קרוב צו אבריקאסן, ביידע אלע זענען Prunus און מאנדלען אויך. אלע זענען פון genus Prunus. קארשן אויך. זיסע קארשן, וויינשל. וויינשל, דאכט זיך מיר. מען קען קויפן טרוקענע וויינשל און פון זיי מאכן א געפילעכץ. אך, דאס וואלט געווען וואונדערליך שיין. מיט א פאר יאר צוריק האב איך געוואוינט אין מישיגן. זיי שטאלצירן זיך זייער מיט זייער וויינשל דארט. דאס הייסט sour cherries אדער ווי מען זאגט אין מישיגן tart cherries. זיי האבן מורא ארויסצורעדן דאס ווארט sour. איך מיין, אז איך קען דאס פארזוכן רויערהייט, ווייל עס איז שוין, לאמיר, oh. לאמיר פארזוכן איינע פון די, מאכן נאך איין מאנדל־פאסטע המן־טאש. די מאנדל־פאסטע המן־טאשן זענען אפילו כשר לפסח, אויב מען וויל מאכן פסחדיקע המן־טאשן, אבער דאס איז אפשר צו פיל פון א גוטע זאך. איך וויל פארזוכן איינער פון זיי. עס איז זיס. יא, מען קען זיי עסן רויערהייט. בעסער זיי זאלן זיך א ביסל אפטריקענען, אבער רויערהייט זענען זיי שוין זייער געשמאק. גוט, לאמיר א קוק טאן אויף די המן־טאשן. אויף די רייזמעל המן־טאשן. Ah! Okay. זיי דארפן זיך אפבאקן נאך א ביסל, אבער איר זעט, זיי זענען שוין א ביסל גאלדן, א ביסל ברוינלעך און זייער שיין. וויפיל, לאמיר זען, וויפיל איז דער זייגער? איין מינוט האבן מיר. אויב מיר האבן איין מינוט איז שוין. איך וויל פארזוכן דאס, וואס איז שוין. אוי, הייס, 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 הייס. איך וויל פארזוכן איינער פון זיי, כאטש זיי זענען הייס, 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 הייס. Oh. אפשניידן א קליין קליין שטיקל פון איינער פון זיי. אה, אונטן זענען זיי שוין אביסל ברוינליך, איר זעט? וואהא! אוהוהוה. לאמיר. זיי זענען המן-טאשן. דאס איז א המן-טאש. ס'פעלט נישט קיין מילכיגס, ס'פעלט נישט קיין ווייץ. עס איז געשמאק ווי ער שטייט און גייט. אייער משפחה וועט נישט גלויבן אז זיי האבן נישט קיין מילכיגס און נישט קיין ווייץ. זייער שיין אלס. און שוין. אקעי, אפשר מאך נאך gallery view איין סעקונדע איידער מיר געזעגענען זיך. יא, איצט האב איך יא אראפגענומען דעם spotlight, איז אויב מען מאכט gallery view קען מען זעהן דעם עולם. א דאנק אלע! א שענעם דאנק איר, געווען זייער שיין, און א דאנק אלע פארן קומען. א שענעם דאנק איר. א דאנק, זייער שיין, א דאנק. א פרייליכן פורים אלע, א פרייליכן פורים, זאל זיין דאס יאר א נס, בלייבט געזונט. א פרייליכן פורים, זייט געזונט אלע. זייט געזונט. א גוט יום טוב, א גוט יום טוב. שכוח.